Hai ini mali nok bar choi thangkata imo buphang haiki tolaw saf khainai narak mani ke choi thangkana hi asuk bukhri kabangma bubar kabangma bar khamunta bukhri kabangma na choi thangka ko jagani o jagani chokhata bo kisha yang loro kabangma tongma sangmono kaisa khai naithok kai naraknani nisi o jagani algarokno raikhibi rohmani satong kabangma morok totornai monotak kaina bu selama singsa o jaga kaiyunai kai marne hen phano no bo jaga kainai khanai yana kai ri angbu bo thang phano thangya phano này cái nào bao giờ gạt tông quả tì hình cái từ thằng anh nó có ở top có bao nhiêu ba tông bây đây mày cái gì xoay thằng ta ở cái to banta tông ở đó thì ở đó sih capsicum kesam nih bukan lo ở dari masano or siri masawan or khi samsota rok to samsota na alga jaga phandi mano ki ono jaga siori marsini siori ro thang sido thangka thangya e or loko age nise cái maris nih kayak kesamhain dong ha je wati sasak to dong anu je bar sasak phan dong ras tu kethang haing dong ha ini to kethang phun uthi aku kasum phang kotor mas hai ke choi thang ko đây buat tiup kelai beca, kasih ti saya diusi. Ini kemo kimia rogo hoi tong bay mani te thang sai phei beca. Ki mo khet to mia thi ti si bari. Tong kha bakri ganang khan thi ti tong mani. To mo kai di man poram hei tong kha. Ini si chow ka ba. Ta bu to ho hoi aku kun bu aku. Sai me thang ni da man no. Ini oro phang samia ni. To parajita polari pola. Một thằng thằng cả một tùy đi này chẳng có gì à cái ba cả xe mẹ sari có tùy đi mẹ rồi không hành thằng ta rồi cho bà đọc hết tất sát luôn bà đấy đấy bà đang tùy chơi khi vậy hết tất là sao bà bang hay bà đi mẹ luôn cho opera pola này cái máy thằng không nó ở tông khung gì à bất thời gian cái tên ta cứ sinh thằng anh kufur dang kasemalia mo kai to kono polak sini jat no bono kam kai mana rakhne ta no lai bag lai buka mono thamok nan nei ma sang tini kusugoti sana ni no kepleng khe khai mar nei saka thang jat khai jotto samungno video khainango selama singsa samung sipai leang tong ke bufu camera chalogi sabo camera rom kha sabo video khaikya samung do bufu khaikya tei to klai jak kre khna hanla to tongman ti seri ba khamorok klai jak tongmani to klai ba khang to am bu klai mani sini kha morok satu ngerti ting tong bay mani morok baria kan tong ras thung kam kai thang phai ras thung ma se bar na mang si bi jing bo khri phai bar khang kai no ekdom stress thang pai bu phang rok leng ja kai ne ekdom thi ting ni blai rok krai thang bai
Ini bukti karena aku barang ini tapi batas bisa anthocyanin genang kuno pigment rok rijak yang bagai kufu-kufu tong baca mana angna bo organik nih dulu ibu kuno chemical dia bo bukalai thangkat ini rokok itu hojai ekdom titik tong man bo ekdom leng jagi thangkau sang bari kabang bar mani kita mau painan di thang tong ha pai titik khamo mo yang kelai thangga mas margla kham bo ar bar khangga nomor hilik jagi nai tei hanung ya lai thang gulapi bu bar kha kusu betai orang betai tong rau kha betai yang kino khagi rohna buya nya khai upangwai shen stress thang pai energy belai khai nau betai go bislis namna bagi bo belai khai energy nangla gulapi morok ang kuno dalayu compost sokri khau phang to rohni ne ang dia tong bagi war komung tong baca bar kamu satungo baca ang fertilizer rok rijak hingkai riwo baru thang hingkai riliata barok nok tang man paksa ni ke sar ina nai dong te khorok sakai oke serai hingga harus lagi tunggu saya kasih lagi kelainan thuộc cái đó thì quả tí cái hay này chúng nó hay không bằng khá nó khá sắc anh nhá thì kiri hay kamu kayak masuk ke bang bu ya futik fata nó khá sắc anh nhá thì kiri belum suruh gila masuk bang ya mau sorok thay to tong khas belai satu ni bagi thay meng tong bani bukri ngekrai thang bukri ngekrai thang ni tong bani tau gula thay ba sagan ni mahno takhi bu bar si komung tong kha bu bar phano ngkoi la thang sukhe lo bu nak chompa khe lai phai ka wa tiyo ke jesu nai thok ke bu phang ti sai tong wati hingga wai sen tot soch kai ting ti rina nang ya gar sebai ro ta phal ta kai kalang he ko age nak chompa tong mani mo bhino belai satung ro ko tiri ja khang kai thui thang bro tolau tang jen ya rang sok ka se ni mo ka tolam ti ke sogui thang mane satung belai satung bu tiri yang cái bu hoyu hingga ba tiri khang cái kutungo từ kishi cái bu ko thang ta ani khumjar achai kha o dupur chondi khumjar nobona yoro achai kha sula kata takete kun kaili amoro kun simino ko ton sine bari ton sine